Yawqghaq navluf jawrluf-eu gaq-eu iqnyir deuq, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Iqnan nar ngar aqgar jawrluf nga laer ngeur nar, jeqdmr meuq Pafsaqcav-anr jawr ma arlawr. Pafsaqcav Maqlaf uqsuf jawrduq-awr canr jawr ma. Aqgar nar-anr paw mawrlar-eu aqbar hmq nga taq ngeur nar, tiq nan khof-eu gar ngaqli gar bijawr lar-euq le. Garkawv heu-anr tafler-awr nae aqyuif nyir deuq-anr sarkir kamq maeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr zanrdawq khofdawq bifnaeq laf-euq tiqdawq aqyuif nyir deuq-anr jamaeq jamawr mawf nya lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr biflaf-euq zanrdawq khofdawq heu hmq-anr aqdui nyaeftaeq-awr cannya-eu nar, nawr khawf laqkhaq caer-awr nae ngar khawf laqkhaq caer, nawr laqkhaq caer-eu jeq zif lof-aer ngar khawf laqkhaq caer-eu jeq zif-awr, nawr laqkhaq caer-eu jeq byan lof-aer ngar khawf laqkhaq caer-eu jeq byan mae arlawr. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq dawq pyeuf mae arlawr. Taef aqduimaf Jarlif-anr tiq ghaq lof haw-ir kar-eu. Yorhaq yawhuiq 15 lafkhoer aqduimaf haw ma. Yorhaq yawhuiq 15 yawzaq 11 nae 12-anr heulof boftaq mae arlawr. Aqjox boftaq nga ngeur nar, ngar iqnan manr Jarlif baf lof-eu le, manr Jarlif baf lof-eu baqdanae, manr Jarlif nae ngaeq ma de. Manr Jarlif gui nae kaqdawq ngaeq ma arlawr. Nawmaf-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq zifdan ni javni maqaer, nawmaf lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byanni maqaer, ngar dawq heudawq nawmaf-anr aernaeq-euq ma laer heulof-aer aertaq-euq mae arlawr. Lafov paw Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae bif-euq zanrdawq khofdawq huiqdui dui-eu dawq tiqdawq bifnaeq laf-euq mae. Aqjox bifnaeq laf-euq nga laer ngeur nar, yawzaq 12-anr, ငါ့ပညတ်ဟူမူကား, ngaq-euq zanrdawq khofdawq-aq, ငါသည် သင်တို့ကို ချစ်သည်နည်းတူ သင်တို့သည် အချင်းချင်း ချစ်ကြလော့။ Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Aqyuif nyir deuq, aqduimaf-anr gaq-eu jeq maqgeuf mawf nya lor. Khoerghaq nawq-anr gaq-eu, heughaq ngaq-anr gaq-eu, khoerghaq nawq-anr gaq-eu maqgeuf mawf nya lor. Ngaq-anr byan tiq ghaq tirghaq gaq-eu zawr geuf mawf nya arlawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr za-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer kakhof jeq-anr za-awr, maqbae daef-eu jeq-anr za-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq Miqyaer-euq nymrkhanq yaq tiq ghaq nar, tiq ghaq tirghaq gaqnya-eu mae arlawr. Aqmeq. Heugar ngaqli gar bijawr lar-eu laer, heugar nymr tsov saqsaq-eu laer lar ngae pov, mqmaq oeqcav oeqlanq ghawqmyani arlawr. Pyur tiq her nyiq her dzaeq arpoeq arlawr, nyiq her smq her khawf poeq paq arlawr. Paeqyo tiq yo zanrlan kafdui-awr nae haeqgar tiqkhaer khaeq baftaq tawq kaq-anr bae, aqcawq nae bafkhoeq mae arlawr. Mqmaq oeqcav oeqlanq meuya aqjox par zeur khof nmr aqnyir deuq arlawr. Garkawv heu gar mrcawq saqlaq tiq ghaq-anr ngaq nae jamaeq le arlawr. Awr, ngaqli gawr mqmaq oeqcav oeqlanq meuya, paeqyo tiq yo sardawv deuq nae gawr bafnaq taq gar aqcawq nae bi bafkhoeq sawr nga laer, zeur khof khawf mqpar awq-eu beu laer, pyur nyiq her smq her arpoeq aer-eu zeur khof maqawq-a arlawr. Taiq pyur aer le de, manr pyur aer maqngeur. Manr pyur nar, taiq pyur tiq her nar manr pyur-aq tiq shae dzaeq beu nymq-a arlawr. Teumirnae zeur khof maqawq-a arlawr. Teumirnae ngaq nae garkawv heu janaeq nya, saqlaq tiq ghaq ghawqshaq yawr gaq-euq mae arlawr. Ghawqshaq noeqgaq naeqlaf-euq mae arlawr. Ghawqshaq noeqgaq naeqlaf-awr nae, taiq pyur 500 baf cawba naeqlaf-euq mae. Taiq pyur 500 baf cawba naeqlaf-awr nae, manr pyur par-awr nae, iqnan heugar bikeuv lar-euq ma. Khoertaef maqngeur, gaq-eu nyir deuq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-eu lof-aer aqdui khawf tiq ghaq tirghaq gaq nar, shaq-eu zanq-eu deuq-anr cawba-eu arpoeq maqbaw-a lor. Shaq-eu zanq-eu deuq-anr arnyaf cawba naeq nar, shaq-eu zanq-eu deuq laqkhaq maqcaer-a lor. Shaq-eu zanq-eu deuq ghae aqyawfmaf shaq-eu artiv-anr nae aqdui-anr gaq khof naeqlaf nar, aqdui khoer laqkhaq maqcaer-a lor. Caer mae arlawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali nae biflaf-euq zanrdawq khofdawq-eu ma, ardzaeq-aer muiq-eu nae, ardzaeq-aer dzaq-awr nae, ardzaeq-aer poeq-eu dawq tiqdawq nya laer ngaq-anr bae mawrlar nya arlawr. Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ngeur nar, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-euq ngeur nar, shaq-eu deuq-anr ngaeqghae-eu, shaq-eu deuq-anr cawba-eu, shaq-eu deuq-anr gaqnaeq-eu laer aer-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq gaq-eu zanrdawq khofdawq-anr mrbyan jeq pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, heugar khawf jeqdmr-anr khawf saqsaqnaq tiq mr-awr Kalizaq mur bipyeuf lar-eu gharduq laer noeqtsov taq-anr nae jawrlar-euq mae arlawr. Arhu ba Jarlif jawrnymr pan-euq gar maqngeur-a arlawr. Arhu Jarlif jawrnymr pan-euq naeq-aer ghawqmanrni nmr-aq maqkar arlawr. Aerkhawf cuiv yawmanr ka mae Arlawq, aqyuif nyir deuq dawqdae gha keuv lar nya mae, aqjeq loq nga laer khawf cawba lar nya mae de. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr garkawv heu-anr bisiq mawf mya. Aqjeq mirnae nga ngeur nar haeq, ศาสนา mr-eu, zaq cu-eu, uqduq tanqnymr jov-eu gar heudeuq mr ngaejawr-aq, mirtsaq khawf zeur-eu loq mae. Arlawq, mirtsaq zeur-eu khawf loq mae. Jawr-eu jawryar aqcawq taef-aer tiqshir maqngaq naeq-a. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae haeqnymr ngar yawfluf-eu jawrduq mirtsaq paertsanr-eu canr gar mrcawq saqlaq tiq ghaq nae yawf ngaef-aer ngaq naeqlaf-euq mae. Arlawq, haleluya, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Gar mrcawq saqlaq tiq ghaq nae yawf ngaef-aer ngaq naeqlaf-euq baqdanae, haeq gar nymr tsov-awr nae-aer zaq cu nae ya jawrlar-euq jeq pyeuf mae. Miqyaer guiqlanq mae. Yawjeq navluf gharduq-aq, heulof-aer taef-aer tiqyir ngaq naeq ma laer maqaer-a. Nymr ngaq naeq-eu deuq ghae arlawq. Teumirnae mirtsaq zeur-eu khawf loq mae. Arlawq, gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq-euq lof-aer, nawr aqcawq-anr ghae tiq ghaq tirghaq gaqluf-eu tsawrhaq ma lor. Nawr, nawq-anr ghae Sanqpaq Yeqsur gaqnaeq laf-euq lof-aer, nawq-anr ghae, nawr ghae aqcawq-anr gaqnaeq luf ma lor. Ghawqshaq gaq mir-a lor. Shaq-eu deuq-anr, zanq-eu deuq-anr, shaqlar taq-euq zanqlar taq-euq deuq-anr ghawqshaq gaq mir-a lor. Khoertaef maqngeur, ngar jawrgar khawf uqduq tanqnymr tsov ngaeq ngaeq taq-awr nae, nymrhaq boe maqtsov smr nya-aer bijav taq ma. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq-euq ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq mae laer nawr siqnya ngeur nar, nawr ghae loq-eu deuq-anr, shaq-eu deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awq laer ngaq nar, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq zanrdawq khofdawq-anr haw-awr nae, aerkeuv naeq mawf mir-a. Arlawq, iqnan aqduimaf nae gui-eu Jarlif ardeuv-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, nawmaf laqkhaq caer-eu jeq zifdan ni javni maqaer, nawmaf laqkhaq caer-eu jeq byanlarni maqaer, dawq heu ngar nawmaf-anr ngaeqnaeq-eu ma laer aer-eu mae. Ngaq-euq zanrdawq khofdawq-aq heulof-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Sanqpaq Yeqsur nae bif-euq zanrdawq khofdawq-eu hmq-anr mrbyan nya paq-aer mya lor nyir deuq. Mrbyan luf ma lor. Nawr mrluf ma lor, mr-eu gharduq laejae luf ma lor, sharnoeq luf ma lor. Aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf taq-euq deuq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq aqyawf tiq mae nmr ma laer maeqboeq taef-aer aerluf le lor. Aqbyaqhaq-euq paq-aer ma ma laer tsawrjeuq tsawrca maqbaw laer aer-eu maeqboeq taef-aer aerluf-eu le lor. Aqduimaf tiq ghaq tirghaq sharnoeq kar-eu. Arlawq, tiqdeuq-aq nar-aq, mirtsaq khoertav Miqyaer-euq zaqdeuq-aq tsawrjeuq maqbaw, tsawrjeuq tiqjeuq taef le, Miqyaer-euq arjeuq laer maeqboeq yawr ngaeq nya arlawq, guiqlanq dawq yawr maeq nya arlawq. Aerkhawf laer toev mr-eu aer-eu mr mae lor. Maqmr-a maqcawq tae-a arlawq. Tiqdeuq-aq nar pyur 20 30 baf haw-eu mae, oe 50 ghawq baf haw-eu mae. Haeq loq gar cawba mae lor-a nar maqcawba. Sharnoeq-awq sher nyir deuq. Arlawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bifmawf mya. Nawr yadzaq yadawr daeflar ngae, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer zanrdawq khofdawq biftaq. Erjirtuv mirkhanq-anr nawmaf zaqkhav 430 khof zaqkhav geuf-eu gar noeqmawr laer. Erjirtuv mirkhanq-anr nawmaf zaqkhav 430 khof geuf-aer shaq ngae, Miqyaer nawmaf-anr sheuqdov le-euq gar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqya ngaer-a de laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr tae maqtaq ni dawq heu ngaeqnaeq-euq mae. Nishawr paeq Kaqnaq mirkhanq-anr ir-awr nae nawmaf yadzaq yadawr daef ngae, nawmaf-anr Erjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov naeqlaf-euq mqmaq daef-ir daef-eu Miqyaer-anr maqya ngaer-a de laer aer-eu mae. Iqnan nawr yadzaq yadawr daefluf ma lor nyir deuq. Maqya dzaq maqya dawr daefluf-eu deuq-anr nawr ngar maqaer, yadzaq yadawr daef-awr nae pyur tsaqtsaq ni yumqkaq kuf-awr, mirtsaq jav-awr, nymr jav-awr, lo jav-awr nae pyur oe 50 10 sae 100 sae khawf jav-eu khawf ghawqmya jawr mae. Arlawq, tawrma-aer nawr Miqyaer-euq zaq ma lor. Nawr Yeqsur Kali-euq zanrdawq khofdawq za-euq tsawrhaq ma lor. Yeqsur Kali-euq zanrdawq khofdawq za-euq tsawrhaq ngeur nar, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq kar-eu, tiq ghaq tirghaq gaq kar-eu, ghawqshaq gaq-eu Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq heudawq aqyuif yawhuiq-a. Nuima taef-aer gaq-awr nae geuf nya mae lor. Ghawqshaq gaq-eu laer aernar aqjeq-aq, kaqsawr tiqgawq ma taef-aer khawf, kaqsawr pawqtoev tiqtoev ma taef-aer khawf, saqdeuf tiqtoev taef-aer khawf, caerpyur tiqbir taef-aer khawf, aqlaf yakeuv-ir mae gaq-eu aer-aq, tiq ghaq tirghaq gaq-eu laer aer-aq, aqlaf yakeuv-ir mae. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui mae. Gaq-awq laer byaercuf byaercuf-aer byaertawf byaertawf-aer bawgawq gawq-awr can gar taef-aer aer maqngeur-a. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur dawq heudawq aertaq yaf-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur ghofdav jir-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq hawr-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq nae maeqpar-euq Miqyaer-euq zaq khoerdeuq tiq ghaq tirghaq gaq-eu mae. Mirtsaq-anr khawf uqduq tanqnymr baflaf-awr nae shaq-eu deuq-anr birnaeq-eu mae. Aqjeq-anr khawf uqduq tanqnymr baflaf-awr nae shaq-eu yanq deuq-anr birnaeq-eu mae. Khoermirnae, khoerkaq khoerlaw yawdaef daef ya-euq, khoerzir-anr yawdaef daef ya-euq, zaqlanr deuq zir-anr yawdaef daef ya-euq tsawrhaq khoerdeuq tiq ghaq irshaq maqshaq laer Jarlif lafkhoer byacaev boftaq. Aqduimaf haw kar-euq. Ghaqkhaer yawhuiq oeq, arlawq, ghaqkhaer yawhuiq oeq. Aqjox boftaq nga, yawzaq 37-anr heulof boftaq nga. Ghaqkhaer yawhuiq oeq yawzaq 37-anr, မိမိပိုင်သောမြေကို ရောင်းပြီးလျှင်၊ ရသောငွေကို ယူဆောင်ခဲ့၍ တမန်တော်တို့၏ ခြေရင်း၌ ထားလေ၏။ Heulof boftaq mae. Laftav yawzaq 35 jawr boftaq nga. တမန်တော်တို့၏ ခြေရင်း၌ ထားကြသဖြင့်၊ လူများဆင်းရဲသည်အတိုင်း အသီးသီးတို့အား ဝေငှပေးကမ်းကြ၏။ Jarlif lafkhoer heulof boftaq mae. Ghaqkhaer yawhuiq oeq, yawzaq 34, 35, 36, 37 heu lafkhoer heulof boftaq mae. 34-anr aqduimaf hawma, ထိုသူတို့တွင် ဆင်းရဲသောသူ တစ်ယောက်မျှမရှိ။ Aqyawfmaf lafkhoer irshaq shaq tiq ghaq maqkeuv-a laer, aqjeq mirnae nga, pyur jav-eu deuq bi pav naeq-eu baqdanae, pyur za-euq deuq bi pav naeq-eu baqdanae irshaq maqshaq. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali nae bif-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae luf ma lor. Sanqpaq Yeqsur Kali nae bif-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geufluf ma lor. Haeq gar Jarlif heu canr nymq paq hawsher. ထိုသူတို့သည် ဆင်းရဲသောသူ တစ်ယောက်မျှမရှိ။ Aqyawfmaf lafkhoer irshaq shaq tiq ghaq maqjawr laer aertaq. Heulof boftaq gar yawzaq 34-anr, အကြောင်းမူကား၊ မြေကွက်ကို ပိုင်သောသူ ရှိသမျှတို့သည် ရောင်းပြီးလျှင်၊ ရသောအဘိုးကို ယူဆောင်ခဲ့၍၊ Aqjox boftaq nga. Aqjeq mirnae aernar, nymr jav-eu deuq nymr anq ngae, daeyar jav-eu deuq daeyar anq ngae, mirtsaq jav-eu deuq mirtsaq anq ngae, anqza-euq pyur khoer yur-awr nae, ghaqkhaer deuq maeqshi yurlaf-euq mae laer aer mae. Ghaqkhaer deuq maeqshi yurlaf-awr nae, shaq-eu zanq-eu deuq-anr aqyawf gar yawf haw haw-aer birnaeq-eu mae laer aer-eu mae. Hae, sharnoeq hawsher nyiq deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-euq deuq, Sanqpaq Yeqsur-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu baqdanae, irshaq shaq tiq ghaq maqjawr nga. Zaqlanr heudeuq jov bae heudeuq zir-anr irshaq shaq tiq ghaq maqjawr nga. Aqjeq mirnae nga uqshoe aer lof-aer, pyur jav-eu deuq shaq-eu deuq-anr bi pav naeq-eu baqdanae mae. Toma-iq gaq-eu nyir deuq, aqduimaf Miqyaer-euq zaq ma lor. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-anr hageuf ghaq ma lor. Aqduimaf Yeqsur Kali-anr zaghaq ma lor. Kakhof jeq-anr zaghaq ma lor. Maqbyav-ir daef jeq zaghaq ma lor. Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar ghaq ma lor. Toma-iq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-euq lof-aer, aqduimaf ghae tiq ghaq tirghaq gaq kar-eu, tiq ghaq shaq gar tiq ghaq daeqtov kar-eu, tiq ghaq ghaq baq gar tiq ghaq ghaq bif kar-eu, tiq ghaq coqdzae taq gar tiq ghaq-eu tuvnaeq kar-eu laer, iqnan muiqdui dui aryamq heu yamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr tafler-awr nae, sarkir kaq lafkhoer aryamq heumya le yur ma. Yagaq yawqghaq nav-euq daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq.